Iqela leANC mininzi imigaqo-nkqubo yezoqoqosho elithe layiphehlelela kwiinzame zokukhuhlisa uqoqosho lweli khona ukuze kudaleke amathuba emisebenzi kuxhamle wonke umntu. Abaninzi ke bathi le migaqo-nkqubo mihle kakhulu ngokwasephepheni naxa ithethwa, kodwa unomji usekubeni kwenziwe. Kwilinge lokukhulisa uqoqosho nokudala amathuba engqesho, eli qela linoluvo lokuba kutyalwe imali yomhlala-phantsi yabasebenzi kumaphulo eziseko zophuhliso. Umnqwaza uqinike kubemi beli ngeli nyathelo ngeloyikisela ukusetyenziswa gwenxa kweemali zomhlala-phantsi zabasebenzi kwizenzo ezigwenxa. No South African does not want growth. No South African does not want job creation. So South Africans should be comfortable with investment. South Africans, of course, should not be comfortable with corruption. Ngomnyaka ka-2010 urhulumente wavakalisa ukuba kuza kube kudaleke amathuba emisebenzi ayi-5 million kulo nyaka ka-2020. Kodwa konke oko kuseliphupha, zange kwenzeke nanjengoko likhula izinga lentswela-ngqesho. Umnumzana Godongwana uthi zininzi izizathu ezingumqobo ekudalekeni kwamathuba emisebenzi. There's also been a number of some problems, for instance, in some of our state-owned institutions which involved state capture. All of those things have had an implication in terms of the performance of government. Ukanti Elixwebhu lithi kwiphulo lokukhulisa uqoqosho ingqwalasela iza kunikwa iinkampani zeli neziza kudlala indima enkulu ekudaleni amathuba emisebenzi nokwakha iziseko zophuhliso eziza kuba likhubalo kuhlumo loqoqosho.